Ceirdigh de dacreachtaí ag san dúchláin a bhain na teanga a bhuga ó glúnga glún leis de an teilech. Tá ma anseo ag Tóstal na Gaeilge ag Labhair Sibéal Davitt áitíonn for play ar an téama i Tógáil Clainne Trí Ghaeilge. Rachaí panel go íchaintóirí os cóir slua leis an téama seo a phlé go meán ach ribh sin rachaí mise mún cainte lóisiúd. Well, ní leor a hiile gomach postí a laut Ghaeilge smaile le gigintó míist gomachan an teanga sealafatha go gceart. Tá takeíochtaí tastáil sa phobal sa chóras de dechais agus sna clubban agus na hebris mar sin de a ritar sa Ghaeltacht. Agus tá takeíocht bhil ó rain na Ghaeltachta chumá rud ha ehantas feite going sa tlís go bhfuil chlór takeíocht de teilig chur fáilt go ach níl an takeíocht darlam héin ag starla tuismóir na Ghaeltachta má go leor. Se le gur féidir in na hiiscint cinchaí sealbhíon gasú róga teanga. Sealbhíon siad an teanga is mó úil féim lethe, is mó tá gobair a bobbal. Agus go hundúil sin an mhórhanga tá sa bobbal, agus a gás na héidir sin béirlé. Mar sin nuair tá gasú róga in san Ghaeltacht a sealamh Gaeilge agus béirlé an am céine, ní halbhíonn siad an Ghaeilge go thomláin, tiiteann an Ghaeilge amach as an séalháin mas mailead, agus fanan an béirle is stis an glunne, som an mhórhanga, líanaan na glunne. Agus cin réiteach atá sin is Sin mulla atá an sin go dóig fí na gasú le ein teanga bháin leis an min teanga le gur féidir le thug deisibhatha agus seans an bhin teanga a halabh go thomláin. Tá sé ráteagamm sa go minic gur ceapan gúil sé uaireanta níos éasca do fáiste hágann le Gaeilge lasmuid an Ghaeltacht. Tuis go dtigann tú nach bhfuil an takeíocht pobal ann. Agus go nul bhíonn tú hain don dúchláin sin. Tá buí laginge á hágant le Gaeilge nu áireachí sa Dhearmán san Afric Has a Kenya agus Gaeilge agus teangacha eile acha. So tá sé cruthíthe gur féidir é dhéanamh ach gur an cinenne é dhéanamh an údas hábhtaí. Well, mis sé gar an nniuhuiiris agus is mór friflit chum a bhain se mar chairlach éidirn sesiún seo fiábhar béidir nach bhfuil a hónáard le riint blianta agus sin na dúchláin ó bhhainm le bheith a Tógáil Clainne le Gaeilge. Buinnig mo chuir láthir is dócha le na hathí farsanta hénig a Tógáil Clainne le Ghaeilge agus le na hathí garamúil a chéile ceistena pleanála teann. Míidir fád a taileáil sé líide frú, beidir gunnig sin na dochirtas na póistíigh, dochirtas na teangain. Cad é an sanúlas nó cad é cólas fear na sin dhéanamh. Is rud agus bei duine ag asaintúlamm, but is rud nádúra é gur múnach tuismtháirí an Ghaeilge ar a báistí. Is teanga bhfuil síocht agus scuis le fáilintí agus a thugann féinúlacht do bhaint na tíre seo. Tá na tuismtháirí sin na cairde na gleann sealamháil ar an nuachas, trí chumas leabhartha agus smaointeoireacht ar le ó dóibh. Sealamh mhórhanga. Gasúrh sealamh béirle. Aibríonn sé, sealamh mhórhanga. Sealamh miontanga. Sinné míon an, ní halbhíonn an gasúr an rud nach bhfuil a testáil. Ní halbhíonn sé an bhintanga. An sin ar a chaitheann sé an bhintanga labhairt, bhainne sé leas as an mhórhanga. I bheith ag creatlach gan bhintanga agus an mhórhanga gobair a takeú leis na chuid cumarsáide a dhéanamh.